sane musti kayak titiang maka sami sakasanti alet-alet gita atnya naswari desa Jagapati abian Semal Badung ring rahinane puniki jogi ngatorang gita santi untang gagitane puniki ngeninen inde pita kat guru nentan lali titiang matur suksama majang ring desa Jagapati paiketan penyuluh bahasa Bali Provinsi Bali lan Bali TV sampun ngemicayang galah nagengin gita santine puniki sedurung gita santine puniki ke aturang ngireng sarang-sarang nunas ica reng ida sang yang widiwasa melarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, idadane sinarang sami sane musti kayang titiang, sane mangken jagi kekaweten atuk pupo sinong, sang sane medue amongan dursang. Siasan rengaruro panguruhan wentan talar sane rentan dados laliang inggih punika tata klamene Pacang mapuara iwang sajaraning malaksana sujud bakti neu lati wanta patut madasar manae sane subakti punika sane anggen kabuat tata kae apa anu tata titi sajroning maprati
di pradene kacunduk reng margine tata guru guru niragama yening manut sajeroning tata titi yadiasen kacunduk reng margine wanta tetep punika ida maraga guru wanta sang saning ngicenin pangwuroan reng iraga sareng sami. Inggih punika sane kewastanen pupo sinom, sane mangken jagi kelantorang antuk pupo ginanti, sang sane medue amongan duresang. Nah cening patot pisan I dewa nak dabang dewek ceninge rien Napi male nyon cening seanun dewek
Punika wawu sane kewastanen pupuh ginanti, sane mangken jagi kelantorang antuk pupuh ginada, sang sane medue amongan duresang. Keto Inggih sapunika laksanane sane utama sane patut kekardine Malaja abang wantah swadarmane inggih punika ngarura serahina rahina ada ngaba sampuna pisan ampah utawi lenga rempo dhewekane salagang malaja malu patut ne ngarura pangruhane sane rahina bangdanya ngaba awak mangda nenten rembungkor wekasan matu manahe maperi selselan awak patut pinang setatang napi masih sampun mau adewekan keleh patut pisan sedurung melaksana keidayang kekayun-kayunen rien Inggih pamiarsa sinareng sami sane mustika yang titiang. Punika wawu sane kawastanen pupuh ginada, sane mangken jagi kelantorang antuk pupuh durma, sang sane medue amongan duresang.